35 kooperatiba asin asosasyon ni mga parauma hali sa 13 munisipyo sa Albay ang naging benepisyaryo kan mga makinarya kan Department of Agriculture PhilMec na ipig-turnover kan Disyembre 5 sa AFB Bounty Village sa Kabangan, Kamalig. Sigun kay Lovella Guarin, tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, ang mga nasambit na makinarya parte pa kan sa indang mechanization program. Hali naman sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF ang 88 milyones pesos na fundo kaini. Apwera kan mga ipig-turnover pa sa ng makinarya, may mga nagkairenot na sindampig panao kaini. Suma total, 431.18 milyon na ang naipanao kan departamento sa probinsya sa irarong kang RCEF. RCEF, galing po yan sa mga tariffs na napokolekta kada taon and from the tariffs, na i-allocate po ang 10 billion para sa mga components ng dito sa agriculture. Dugang panigwarin, sa tabang kan mga makinaryang pigpanauninda, bako na imposible na makasabay ang rehiyon sa ibang nasyon pag-abot sa modernong pagtatanom. Talaga yung kailangan natin itong mga makinarya para mas mapadali yung mga farm management and operation and mas mabawasan yung mga post-harvest losses and mas marami yung ani at saka mas madali ang mga gawain sa farm. Mientras tanto, nga ni makapag-avail kan mga makinarya, kinakaipuan na rehistrado ang sarong asosasyon sa Department of Labor and Employment, Securities and Exchange Commission o Cooperative Development Authority. Kinakaipuhan man na magpa-accredit sa Department of Agriculture o ang pigaapod na TFO accreditation. Asin dapat na makapagparehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang kada miyembro kang asosasyon, dangang pwede sir na magpadara nin letter of intent sa DA Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.